Hello, lam sogo nor joto no taisa hano hai te phung kaham joto no khaklai nor kaham gereng tong mai khena hnai hingke ang to tam kaham tam hamya hangai ko kuchungmani se habjak tabu hingke kongrai hingke khorang to jaga phaya ko hingke tabu ke kuchungmani se habi thangka hangai ekdom kolomani ang tabu mukhang rok suya kone asu phungo tam se kolom khasido mukhang rok suya kone asu ki tong phano se te phano kolomoi tongo ang hangai mukhang mo motok mani asu kolomani hingke ba hambagai hangai ko hakena asu tongara khata sorry hamyani bagai samung rok bo khaina ni kono pala paya hai hangke ba to bo bedsheet dok sui re rakha ang hangkai nogrok tabuke nogrok poriskar khai ribai nai ang nogrok poriskar khaibi me yagulo mia ani gas rok poriskar thik khlai nakha hangkai ko ang tabung no nok hui nakha nogrok huya kunai te kisa sereng sereng khena ka hangkai ani soribo motamoti thik hayenge thangka kolom tei phaiman bagai hangkai ko an gas thik khaina ka or jagon hadi ko ang tam thepari rekha hangkai bele moilang tonga ni thepari khata hangkai ko tabo khai paka hojak no hojak ba paka sitra pa na haipani kisa milikleng tongkha hangkai yang buskang te phunu hui tongwang nong no satung bong khai ko tini khe hingke yango iko ani gamse kisik phanang hutogo hnei toriri rekhata hingke taker pakarok hubaya ko nei nogrok poriskar khaibi ko tahani kolom tui bai ke phai dongkha omsike kolom tui kha sike kolom kha abon bagai kongrai rok kisa thekung thongkha hingkai ang khe to tabuk voice recording se khai tongo hingkai apro kogrok sanani ekdom an baire dao borok bo kwbangma bla. So guys, mia to ang blog pairi malia hingkai mia belai kheno hor kost ongkha sarik ni simi no tam bagai hingke ang tupo tuko kha bo khorok rok sui tuko kha yang kongrang bisingo hingkai nok rok human bagai onek no lengkha hingkai sorry ekdom obong sukata hingkai ang pun blog rok khai malia hingkai tini taisa blog start khai tongjo kha ang tabok baji tongo 11 ta hingkai tini hingke ani ama sophainai anoro menai be ama hingkai tam bagai phaina nai hingkai khnan menai thangchinai silongo abon bagai hingkai te kisa kok hingkai babu to thangai paikha min postingo menai ni se sekang no hingkai ang babu thana puru rogo ang phaimani ang phaimani 2-3 din pore hingke no babu thang paikha hingka ang bo pogoi tongo babu koitari o thana kalai hingka taise ekdom sorry lumui bo kalaijak ang hingke thangai malia nogo hingkai babu thangmani hingke nus nogrukliya hingka ba hingkai manai hingke yang babu to train bai thango hingke bo hingke nokni hoite no thangka hingkai manai hingke flight bai thana hingke bo ekdin thubaina hinchao anoro hingke bokai yang thangsinai ta Agrtla tei flight bai ambagai salja sekang phaina hinchao hingke tini town no bo mani rok paina ni tongo hinchao haim bagai advance phai sinai ta bo tabuk baji tongo poni 11 ta hingkai tak phungo no phaina hinchao hingke ang to phunni maya korok chaya kunai na singjak borok no mamui hingke to songjak ya do mia horni ja tongmani muya bwtui rok oborok bai no chai pai gira kha ang hingke tabuk eko kisa kolom di kari nani bagai ne ang fan dogri yawi nai ekdom sorry unogri to nei rekai ko fan off jani hingkai te kaisa ang phunungan narok no iko ani room bahai tongmani tabuk bahai ke change khlai reka nai de tabuk te kisa yango jaga usar haike nukja khata paka ekdom tam sana agi ni kasam paka hayang ni tongo sitara buskango si sitara hingkai camera o khatip sitara khata hingkai ko oma haike ri khang tabuk hingkai agi hingkai haike tongone iki yang buskango alna tongmani ta hingkai tabuk khati khe roi rekha hingkai alna no khe yang satori rekha yang jaga kotor khe nukja khata iko hingkai oma haike change khlai rekha hingkai ang tabuk ama songo nasingi tong bufur sok pai hinai ani kaisa mani phunugana norong no iko ani obufang ang parani dubai kaifai mani ta obo onek dinung kha 3 month hayengui tongkha obose tabuk se kisa kisa iko bumuk rong nawai busa hayengui phayunaila iko baksa ka soso sokbai kya do obon selai te kwbangma bosok khaiti phaimani ang khwtung bai tai rok no hingke sogui thangbai kya banchikla kha hnaina ang khibiri robai kya hingkai obo bo khaksa kosok khaksa kwthang ngui tongo iko na hade obose nainai manle iko khibinani hnuan sugui nai manche
yango bumugo berjak iko yango yarung bo najak hingke ba onek tong thogi thangka bono nugui nai asaijak nugui hingkai iko osung tong sita asuk kwbangma tui phaimani banchik lakha hinte hinte no hingkai asuk no toni rikha ang tobo bahai ke jani bo banchiui ne an bukha srangui rikha iko o duita no bumuk perjak nugu bwsa asaijak obo bai obo hingkai tei iko borok ba asaina nai tongbaio iko asaina nai tongbaio hingke mono hingke tam khani kya saimalia ang khakjabo kwthang khakjabo kwthui hingke norok no bo kisa share khlaina mustongo hingke ba norok no bo agi bo phunukjak hingke ba ang bai baksa taisa phunukui rewano hinai video swnami tongkha tang obo no mai mui songna nai tongphiro tabukha ang taisa hano hai tam songnai hingke iko jinga bai alu anogo tukun korikha hingke ba kangorong rok tongo hingke haiba no jinga bo nosto tongna nai tongkha ba hinai jinga alu roine athukran reachasina athukran mate kisa tong hingke ba thogrei obono jasinai hinai wan sugui songna nai tongo ang tabu yango maikhe muni paikha iko an bahana jaga no phun khai sahoro mai chapaine dipor ni mamui songtong di hinai hingkai borok khe to mai simisi songui ton di hinai sahono hingkai chakhumara bosoktui phaipu borok hingkai abo kutung kutung songui chapaine hin sahoro ta hingkai abo to lernai hingke tei an nogo bo mui bara tei kun phano koroi hingke ba ang obo songui tonsi wano kisa hinai songna nai tongo tabo moso bo pai thangka iko mosorok asike dam asike dam wngkha size lab korikha 250 gram se 50 taka 200 gram 50 taka bahai rok ri chaima tongo tabo hingga moso ne kom no chai tongo ang hingga kwthui bo paijak noro moso iko moso kwthui bo paijak do hingga hika no hulnani kunia o bla hulnani kosto ngo grinder machine rok bo kori hingga ba haimbagai moso ko thangrei chanai iko hingga ang tabo ke mosla ready khaigena borok jirania sopai kya ne phun khai horo an bahana jak hingga songoi kumun khetona nangnai bla haimbagai hingga tabo iko risum rok khogona tabuk songoi tongkhang tabuk ke moi ko athuk no kisa sitong sung ke ba athuk no sikang baja seri nakha ang iko baja seri tongo hingkai yang jotono ready khlaijak iko pias mosori sung kisa rekha birma masa rekha hingkai ko yang obo ready khlaijak suya koi hingkai songbai ke norok bai malai sinai mai to already munjak iko hingke phun khainai jigya borok borok sokai laikha hingkai ani moi monbai ani moi moji kha motamuti hingkai ani moji man yagola already baja khaijak bla yango athok hingka bono tabo ang ready sinai hingga obo joba ni yagola tei sam mo kolai yakui nai tei sa hamka moji kangka ang butui kisa ronai butui kisa rimani pore hingkai tei sa butui no phuranai kari sinai hingka moi moji kha sokoi laikhai ko tabuk se gate buskang borno lam sokna ma phayu wana jak tuta na tiklai di tamo kufur powder jathe phayu ko phikungo ode ya ko tam sabo oi ko lasa kasih mosla mang khanung maya han samani oh maya ma tam sabo ko kotra kha tam sa thik ya kahu sobai kahu baksa borok khobono saya manamjago gobono singka thokjak ta janai borok ba hingke janai rok khato thokjak na tam tam tubunai legrana hangke sakumura bosok sai ready ke tubujagi kobo abon sai tokta hangka muya rukjak wandal muya mangsela ha dungtalana hinga tubo oh borong bolongo phailai mani bobo gai yangkhe tomato bai sosa yangkhe mui morong o mui morong no to ang to khugui maya bona ang markhani yak motok jago gai yangkhai lubia option bari de tom ko hoi khakase rangi tongmai kya yangkhai mairum gai yangkhai bini ko noodles rok chajangnai rok omo tui ginang sla ha mairum no tabuk drama dai regrana iko ta khai res khai tonglai borok anchuki rok dokhol khai kheba ke borok phainai ko ta ka ang khai chero sasugui ma tongsiu koi khopsa saina kha kongarai hamsugi apano sorry hami apano koi khopsa saina kha nukma ba tongmalia gai bonga tabuk ang jakumara bosok kisa songe regrana borok mai khuja tolai kya mui borok kri hingga mai totar laya kubong ni
sini hingga thokni mui kari hingga totara maila ya bong hingga mui borok kari hingga totara maila ya hingga cakumra bosorni kisah peti khai regerana diporni mairok chalaya kunai jor khopsa takai seng taunu thamam bagi lamri tonglayo nokhor laijak hingkai amaka thanya seng mane begini thalai nayo diporik sana haka tabuno thalai sine satung prapmani dom oma bir si bus kango na hari bus kango biring jak tam jani jam satung prap ekdom chatra sikum ka ba ko satung ekdom mar nike sokai khai ko taburo sokai tabu khablai jenis to satu prapan mare to city center sokai jo kata bukai bisal market ni nokhol lai video ro khlai mi ekdom tung khlamani mar o transport wear angko nai nai gira na juta to man aro oisa hawi nai khangka direct thangse nai hokar so bek bazara hawi lai na hintong aro hab nai gena sokai lai ja ko kaisa poson nang tikha boi ko nai thokjak tikha bo hingkai oboni obo 5 number hingga 6 number size nanan bagai thangjak garas tu gi tong khatai ko yang rok tiklai asuk jagang kai tisawi leri tong kha phainen kongrai bai ko tatai tamsa kongrai kusuk ma ganang ba mak suthubi ma berai wang ka asuk satung kutung mao kana te sanu kana tong na ang ko nai thokjak ketam tu khang ke jik jik ke nang apro nyong jagan op kesam haing tong ta try khaine jita vlog ni ho direct na kina pai bai khai koro jaga bo kaisa jota paiti pheka hingkai tabo khe hokars digi thalai nai or pura basai tongdi auto kai thanai hai ko tom tom nai thanai kuma tung phaman mare ekdom tamo satung bagi da atai ma hangari bo kom gari bo gari thasek hokars ni nokholai unai tabuk ko pai bai kha thangsa ma khata stung no ko tabuk thangka se paisung neng thalai na hantong kisa bai no ro thangya baluk su ka onek bosorong kha abon bagai thalai na hindo tabuk kai sengki filis tong lai kha riksa bo mani rekha hingga hokars ni nokhorei phailai kha satung tung mani ekdom mar hingga ba tabuk thalai sinai nogo thangai tong kha amano phun khai rekha boto thui rok da tong khana sidu bo tungja go hni no phaiya sangbai baksa hingga manai ba se kono paina korei bala hingga bini iko nangkuk mani manai abo hairok simi se paijang na hingga boto khana thangnai abon bagai tini salang holo no paina ragi ma ton kata hingga horogo hingga to bazar rogo thangnani taisa সময় মান yangi thanai abon bagai tabuk no ready khai pai bai kha ke thangai tongo sung tabuk khai hamano phun khai ne sai rekha ready ngi tong di ne bo bai songoro thanam sung jago ayango obai nogoro maman besajak tabuk khai kai bin darani besajak abon bagai bai songo malai balukha ne phaini sapu bono hingga bo thangnam sung jago ta bin bo baina jing nogo ba hingga bo phaimani je সময় মান ya ama ko ekdin nongni bagai mama je samung nang suka hingga simi se phayo hingga ba abon bagai hablangai mai yangai thango haim bagai habjaya ta hingga tini hingga talang siwane ne ready ngi tong sok dini phun khai sai reka bono talang thana hane 사동 말에 또 탕기 동 따보kai nah di ko reading gi tong din sama se am ti si ko bo yang gatam kari to nya sari khai ma koloma ni yang thang phagya se tung phlo phun se nai nei ekdom moja nang ja khanga baikal pai ja hano bobo o phen tola ni kutula musung yang tong ti khana ta ano ko kosto re tere pai ji thane kande o phun khai ge di se kang phun khai ge di se kang tam no di nokhor layo ka sung hai thalai nan bagai bai song ya ro o bike salungai ta ma so cover haise ma thnya bo silia thangna bo silia hai ulta pulta mang sang thangsi
사동 꾸tung 마이 해놓 클라요 것은 어베 너가 타나 바게 바이성어라 서발래요 가스 보sorni 야구로 타기도 바이도 바이성너라 이거 아마 바이냠 승자가 한게 봐 띠피게다 버나 라이기 녹 동만이 된 바이 탕바 갸다 그때 뭐 빌딩 그탈 저토너 녹티 사바이야 funoganarno iko obrok bagi tangje ya tongmani obrok bo tangje ya tongmai mani iko obrok odek mang tong men ok bai song tho yang ti khuluk ti sakoi leke ta tabu khai ta ki jang ma ha ke khuluk sa hadi ko cycle jaga totor bai ma se ha hayang betel ha ka su ta na khai hadi ang thangka Onek din Yagulo shop ay dini phai balok suka bang ora oh nogon blasa tam office ro kri tini nogo tong iba tang ya so kolom tin khoja khano phataro nokhor nai rokse obo hangke tung bo khai no tong te no kolom jak ma tung ma marang suka phataro baseng tung e nong jati ro sogoi be kha nai phedi onek din Yagulo mal nuk mukhang nuk lai an tabuk ma tung bura hasingi tong kha siga o ma khorang se salai jak thakala sa sikla no gari bopura sang thaka tai masa kai okora kai nogono o tuition thangja khorang se salai jak thangka tam de kaham kai bukhani gan rok saboi gan kita merusak makan ya no gan kita merusak makan ya kita Roma style sih nah ada aja sih kaham ketam dia hai kaham gue ya aku ani viewers rungno kenara di tar saboy aku non ke foto mana busi nih bunga yang wasa thangnayan pa bin pipo hanyo thang tong ikha khata khatang jak ma da kalai khabu ban jeng gana kha su tong phakya yang mamu song dong sida sal mojo tong ho tungu hnei nyai datino mamu song po ko ba ka khali tong kho agi ekdom tui pom ganang si obo tabu ka haing bai khatai ko ang guhabo tong ko guhaba gi hanyo ko amne sal hapma haing khado satong haipano tung khlawi tong uta building nok rok ba ma hanyo phungdi posa simi thanda hingkai no tungui thangu mobor ti phekya mami songdong aw khoro o satong habi torok baita pha habon bangai tungu sengkai thalai ja sengkai tong khai ko bai kheta bok the mami rok songpa kya horni bagai samni ri bo phunu tong bo saboni he oro like ri do badi ko sabo bung phunu di samni bindi ya oa like do badi ko bindol oh berikah like di baju foto no ini keblong kali ada tabo hai nanya mau saya lebih tak singso sengkai bazar thalai tabo bazar sana lihat tong hayang ama kai boka tabo sob tong tong liap lagi di hai tam kebang makai ke pun bahan mai saya nyai buk saban sari po enggak ba yang ke kwai sa gang lihat saya gitu gua makai bosob somoy tabuk tong aji to tong sung jo to family no Agrtla wa kita ka ma to tong lia bla ke bota khai horok ja ki tong kha dati bazar thana ni hin tong kha yang ka kusu goi kong ara yang tong ko version kwai sa kha sai se maliang wagi blog khai meni do kai tabuk khai la si ja ge nyai borong ni busan school ni master rok sungu hne ne la si ja ge khai lia po bota khai kita hanya batas isi tak
Mulai pas dong ha, Agustus, September, Oktober, November. November kan cipong ni tes nai. Samung pai pe kya bin le ma mo rok chong pai jak ba ko sal ba hab daro bang kha. Sung ka tak se bazar khaya ko nai ma mi song nyan. Blogger rok ba ha ma tong ta la si ma no la si ya kir ma no kiriya ka. Bazar sopai le jak ta bo hingka lek chomni bazar bai songara ne direct oro phaile kesang. Hingkai tok bahan talang lainnya nai tongo hingkai menai talang nai bela khana bazar sirei abon bagai bono ekdom karan ke fry khai ro hanai bo sob samai talang ngo ba haike hingkai tabuk bazar phaile ketasang oi ma bahari phaine bazar ni sopai leng ma leng sa phainai ko mamui songai ma tong hata bo khai yang khai kolom muhni na lai dokop khai rok lai tong layo hingkai কোনো তোর সংনা নাঙ্গিয়া সিনে ফুঙো দীপর জরা সংমানে মামুই রক দङ হিংকে তাই আঙ্গ তহান তুবু মানি মো সঙ্গে রেখা কিসা হিংকাই মাইবো তাই কিসা তং কুকু কার হিংকে বা বারা হিংকে তু খুচিকন তিয়া বাই ন বক সাইরি রেখা হিংকা जों आसुक बाय न चालायनाय सङै यांखे वा थिमुया इको मनाय तलांगनानि हिनै रोगै तलांगनानि हिनै नै पाइते हेके वा थिमुया हिंगाय आं बेरमा बतलांना फबो हिंगाय बेरमा bo paiti hekya baspati gai ang mui morong mo khana songi chalai nei sing thaipung bus lei rok roi nai mui borok hingke tok bahan hingke ordek nara gai rekha bini ba bagai khana baza seri talang nai hinai hingke yang ordek songai re lai khata hingke songlai nai chalai nai tinin bagai video asuk nong sinai next vlog hain hai malai pirana norok bai hor kaham jotono no